Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammad miftah babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa la hawla wa la quwwata illa billah. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur kehadirat Allah yang masih melimpahkan nikmat sehat afiat pada kita seberataan, sehingga kembali diperkenankan berjumpa pulang bertamuan kembali di majelis ilmu kita ini yang kita selalu berharap, bercita-cita, mudah-mudahan bujur-bujur kegiatan kita di majelis ini membawa kita seberataan pada kebaikan-kebaikan dunia dan terlebih di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Pertama-tama, walaupun sedikit terlambat, ulun mengucapkan ja'alanallahu wa iyyakum minal aidin wal faizin fi kulli am. Mudah-mudahan kita seberataan dijadikan orang-orang yang fitri, yang bersih, yang dapat kebaikan-kebaikan bulan suci Ramadan. Amin ya rabbal alamin. Di perjumpaan pembukaan kembali majelis kita ini, kita belum melanjutkan dulu kitab yang biasa kita baca, yaitu Sabilul Ibtikar, karena ibarat kita tuh naik mobil hanya masuk gigi satu. Jadi begemet-gemet dulu, jangan langsung gas meluncat. Jadi perjumpaan kali ini kita mendengar satu hikayat yang terdapat di kitab An-Nawadir, yang mana kitab An-Nawadir ini karangan Al-Imam Ahmad Al-Qalyubi, seorang ulama besar dari Mesir, murid daripada Imam Ramli, yang mana di dunia pesantren bagi santri-santri yang menuntung belajar kada asing mendengar ngaran Imam Ahmad Al-Qalyubi, ulama ganal dalam mazhab Asy-Syafi'i dalam fikih. Salah satu karangan Imam Al-Qalyubi itu ada judulnya An-Nawadir, yang kitabnya saat ini ada di tangan ulun. Kitab An-Nawadir ini pun sudah lumayan populer di kalangan para santri, dipelajari di pesantren-pesantren, khususnya di tanah Jawa di luar sana. Ada satu hikayat yang mudah-mudahan bermanfaat gasan kita berataan, yang mana ini berkaitan fi fadli sadaqati alal amwat, fadilat atau keutamaan bersedekah yang tujuan sedekahnya dihadiahkan pahalanya jasam orang yang meninggal. Fadilat bersedekah tujuannya dihadiahkan pahalanya jasam orang yang wafat. Kenapa jadi ulun pilih membaca hikayat ini? Kebiasaan umumnya kita muslimin muslimat di Indonesia
Biasanya kalau hari raya pertama itu tuntung sembahyang Id kemanaan? Umumnya masyarakat kita tuntung sembahyang Idul Fitri sebelum balik ke rumah tuh kemana singgah? Ziarah kubur. Siapa yang diziarahi? Tentunya kerabat, keluarga atau famili. Ini satu kebiasaan yang bagus, yang baik. Berkaitan lawan itulah lalu ulun pilih membaca hikayat ini. Hukiya anna Salihan al-Mursi radhiyallahu anhu qala. Diceritakan bahwa seorang yang alim ahli ibadah bernama Saleh al-Mursi. Saleh al-Mursi bercerita, kharajtu lailata jumu'atin uridu salat al-fajri fil masjidil jami'. Suatu hari malam Jumat, ujar Sidin, saya berniat tulak ke masjid jami', tujuannya sembahyang subuh berjamaah. Famarartu bimakbaratin faqultu halla aqamtu hatta yatlu'al fajru fasallaitu rak'ataini. Ketika aku menuju masjid jami', Jarsidin, aku melewati ada kuburan muslimin gitu. Di jalan Sidin menuju masjid itu ada kuburan muslimin. Lalu Sidin lanjutkan menuju masjid jami', sampailah di masjid jami', lalu jar Sidin, aku hendak berdiam di masjid ini aja sampai fajar terbit, kada bebulikan lagi. Dan ini kejadiannya sebelum adzan subuh. Jadi tengah malam Sidin mulai rumah menuju masjid jami' berjalan batis. Dan ini kejadian di Basrah di Irak. Fasallaitu rak'ataini. Kemudian aku pun sampai di masjid sembahyang sunnat 2 rakaat. Tsumma hasala li sinatu naumin. Ketika aku tuntung sembahyang 2 rakaat, lalu aku dilanda sinatu naumin. Sinah dalam bahasa Arab, yaitu antara ngantuk taguring lawan terjaga. Itu dalam bahasa Arab sinah ngarannya. Dalam ayat kursi itu la ta'khuduhu sinatun wala naum. Allah Ta'ala itu kada dilanda rasa ngantuk sinah dan kada taguring. Itu sinah. Bebuantian tuh kadang di majelis tagawi sinah. Kayak apa sinah di majelis? Nah, itu sinah ngaran. Antara taguring lawan terjaga. Itu sinah dalam bahasa Arab. Ketika aku tuntung sembahyang 2 rakaat, hasalali sinatunom. Aku antara guring terbangun dari sini. Fara'aitu ka'anna ahlal kubur qad kharaju minha. Ketika dilanda sinah tadi, tiba-tiba aku bermimpi Jasidin. Orang yang dalam keadaan sinah tuh kadang masuk juga ke alam mimpi. Terkadang nih orang nang guring tak duduk, digatok kawannya, bangun, berapa aja? Rupanya tak mimpi di pasar. Kadang tak mimpi. Ketika aku termimpi, jar Saleh al-Mursi, ra'aitu ka'anna ahlal kuburi qad kharaju minha. Penghuni-penghuni kubur nang tadi aku lewati sebelum sampai ke masjid, aku lihat di mimpiku para penghuni kubur tuh keluaran dari kuburnya masing-masing. Alaihim thiyabu bidin
wa qad jalasu hilaqan yatahaddatsun. Penghuni kubur tadi keluaran dari kuburnya masing-masing, yang mana seberataan memakai baju putih bersih berataan. Wa qad jalasu hilaqan yatahaddatsun. Setelah keluaran baju putih tadi nang bersih, mereka membentuk halaqah, berkeliling duduk. Paham ya? Dia halaqah itu nang duduk berkeliling. Yatahaddatsun, lalu saling bercakap-cakap bepandiran dalam keadaan gembira seberataan penghuni kubur berbaju putih tadi. Wa idza syabun alaihi thiyabun dalisatun wa huwa jalisun wahdah maghmuman. Aku lihat Jersoleh Al-Mursi, dari seberataan berbaju putih ternyata ada seorang pemuda keluar dari kuburnya, tapi bajunya rigat, lusuh, malah lain surangan. Kemudian inya kada umpat di halaqah nang dudukan tadi, duduknya seurangan, menyendiri, maghmuman, dalam keadaan sedih, lain sorangan pemuda nih. Fala yalbathu hatta ja'ahum atbaqun mughattatun bimanadila, fa kullu wahidin akhadha tabaqan wa dakhala qabrah wa baqiya al-fata lam ya'tihi syai'un. Setelah itu Jersoleh Al-Mursi, mereka penghuni kubur nang babaju putih berataan tadi, kada seapa tiba-tiba dapat kiriman masing-masing. Atbaqun mughattah bimanadir, semacam talam-talam yang ditutupi kain-kain istimewa. Masing-masing nang babaju putih nang duduk balingkar tadi, masing-masingnya dapat kiriman talam, tahwai talam yang nampan. Tapi jangan dibayangkan nampan plastik nang di sini lain. Istimewa wadahnya, ditutup dengan manadil, kain-kain nang istimewa, hadiah-hadiah. Tunggal ikungan menerima kiriman nampan tadi. Seikung menerima gembira, masuk ke kuburnya pulang. Seikung menerima gembira, masuk kuburnya pulang. Habis berataan dapat, wa baqiyal fata lam ya'tihi syai'. Sedangkan pemuda nang bajunya rigat tadi kada dapat apa-apa. Faqama liyadkhula qabrahu wa huwa hazin. Setelah berataan dapat, pemuda ni kosong lalu kada dapat apa-apa, bangunnya juga hendak berbulik masuk dalam kubur dalam keadaan sedih. Faqultu lahu, lalu Jersoleh Al-Mursi, aku dekati pemuda tadi. Ya Abdullah, mali araka hazinan wa ma hadzal ladzi ra'ait. Wahai hamba Allah, kenapa ulun lihat piani sedih benar? Dan pemandangan nang ulun lihat tadi itu apa kisahnya? Nang masing-masing dapat nampan tadi. Faqala li ya Salihu hal ra'aital atba'. Lalu jar pemuda tadi menjawab, wahai Saleh, pian melihatlah tadi nampan-nampan kiriman hadiah itu. Qultu na'am, inggih melihat jar Saleh. Fama hiya, apa gerangan nampan-nampan itu? Qala, dijawab oleh pemuda, hiya atbaqul ahya limautahum. Kullama tasaddaqu anhum wa da'aw lahum ja'ahum dzalika fi yaumil jum'ati fi adbaqin kama ra'ait. Nampan-nampan nang pian lihat itu nang diterima kakawanan ulun tetangga-tetangga satu pemakaman, itu merupakan kiriman-kiriman dari orang-orang nang masih hidup, sanak famili keluarga dari tetangga-tetangga satu pemakaman ulun. Setiap keluarganya nang hidup itu bersedekah, dihadiahkan gesan kerabatnya nang meninggal, dan setiap mereka nang hidup-hidup mendoakan mereka nang meninggal, maka pemberian
kiriman pahala tadi datang kepada mereka di hari Jumat di dalam nampan-nampan sebagaimana yang pian lihat, ujar pemuda. Jadi ternyata nang babaju putih bersih tadi itu sanak familinya, keluarganya nang hidup tuh selalu mengirimi pahala sedekah. Bersedekah fakir miskin, niatnya gesan si mayat yang meninggal contohnya. Berdoa, mendoakan tiap habis sembahyang, mengirimi bacaan Fatihah, surat Al-Quran dan yang lain. Yang hidup-hidup selalu mendoakan. Itu nang pian lihat, ujar pemuda. Wa ana rajulun gharibun min ahlil Hind aqbaltu ilal Basrah biwalidati uridul hajj fatuwfitu huna wa tazawwajat walidati. Sedangkan aku, ujar pemuda, ulun ini rajulun gharib, parantauan, kada asli Basrah ulun. Ulun ini seseorang yang datang dari Hindustan. Ulun dari India. Aqbaltu ilal Basrah biwalidati. Kisahnya bahari ulun itu mulai India tulak dengan mama ulun uridul hajj, tujuannya hendak berhaji ke tanah suci. Nah, bahari itu orang berhaji jalur darat. Kalau dari Hindustan hendak ke tanah suci melewati beberapa wilayah termasuk Basrah. Mau kada mau melewati jalur itu. Ketika sampai ulun di Basrah, lawan mama ulun, fatuwfituhuna, ulun garing, ulun meninggal di Basrah. Belum sampai lagi ke tanah suci. Ketika ulun meninggal, tazawwajat walidati washtaghalat bi zawjiha. Mama ulun kawin pulang di Basrah nih. Dapat jodoh sidin di Basrah. Nang mama kan sama orang India. Rupanya orang Basrah cocok liur. Ulun meninggal, kada siapa mama ulun kawin di Basrah, tinggal di Basrah. Washtaghalat bi zawjiha, dan mama ulun sibuk karamian lawan suami sidin. Falam tadhkurni bi shadaqatin wala du'a, dan mama ulun itu yang masih hidup sampai sekarang kada suah lagi mengenang ulun, kada suah lagi mengingati ulun, kada pernah lagi mengirimi pahala, bersedekah gasar ulun atau mendoakan ulun, kada suah. Ujian anak nih berkisah. Wa ka'annaha lam yakun laha waladun wa qad alhatha ad-dunya. Seakan-akan mama ulun tuh kada bisi anak sebelumnya. Mama ulun alhatha ad-dunya, sudah dilalaikan oleh dunia. Rupanya nang mama ni dapat laki orang sugih. Kada ingat, seakan kada bisi anak, kada ada mendoakan ulun, ujar nang anak. Fahaqqali an ahzana, atau fahaqqun li an ahzana idza laysa li man yadhkuruni min ba'di. Maka sudah seharusnya ulun sedih, ulun marista bahasa kita. Kenapa? Kadada nang mengenang, kadada nang mengingat ulun lagi setelah ulun meninggal, ujar pemuda ni. Lalu jar Syekh Saleh Al-Mursi, faqultu lahu wa aina manzilu walidatik. Ujar Saleh Al-Mursi di mimpi ini, di mana gerang rumah mama pian tu? Fawasafahu li. Kemudian dikisahkan oleh pemuda rumah mama ulun di sini, di sini, di sini, di Basrah nih. Falamma asbahtu wa addaitu salati aqbaltu as'alu an manziliha. Ketika aku bangun dari mimpiku, lalu aku sembahyang subuh berjamaah, di pagi harinya, jar Syekh Saleh Al-Mursi, aku mencari rumah nang mama tadi di mana, di Basrah. Fa ursyidtu ilaihi, lalu dapat alamatnya. Bujur sesuai yang dikisahkan tadi. Fa taraktul bab, aku katuk pintu rumah tadi. Faqalat manit tariq. Tiba-tiba ada suara dari dalam rumah. Siapa yang mengatuk? Suara binian. Faqultulah, aku jawab, Saleh Al-Mursi, ulun Saleh Al-Mursi. Saleh Al-Mursi ini kebetulan di Basrah terkenal ulama, tokoh lah itu.
ketika mendengar yang mengatuk lawang Syekh Saleh Al-Mursi, fa'adzinat li bidukhul, diizinkan masuk ke dalam. Fadakhaltu, aku pun masuk, jar Syekh Saleh. Faqultu laha, uridu an la yasma'a ahadun kalami ma'aki. Lalu ujar Syekh Saleh Al-Mursi, wahai perempuan, ulun hendak bepandir lawan pian, tapi sekiranya kada denang mendengar, ulun lawan pian aja berduaan. Ada yang hendak ulun pandirakan, tapi jangan ada yang lain mendengar. Laki pian jangan mendengar dan yang lain. Fadanautu nahwa sitrin, lalu aku dekati jar Syekh Saleh bebilian tadi, tapi di balik tirai, menjaga adab juga. Tsumma qultulah, lalu aku berkata pada nang Uma tadi, yarhamukillah, semoga pian dirahmati Allah. Hal laki min walad, wahai perempuan, pian ni berisi anak kada sebelumnya? Ditakuni gitu. Pian ni pernah berisi anak gitu nah. Dan ini empat mata berduaan. Apa jawaban nang mama? Faqalat la, aku kada berisi anak. Rupanya nang mama ni ketika kawin bapadah bujang. Bapadah bujang rupanya kawin lagi dapat orang basaranang sugih. Soalnya mun bapadah berisi anak bisa kada terima orang, kada mau orang. Suah turun masin jurang. Bapadah bujang ditakuni Syekh Saleh bisi anak kada pian lah, kada bisi. Wah, seakan ini pernikahan pertama lawan yang laki. Jadi Syekh Saleh ini mengerti dah kenapa sampai nang mama ini kada pernah mendoakan anak, karena ini memang memberi kesan kada bisi anak. Makanya Sidin hendak empat mata bepandir. Rupanya ulama bahari paham situasi berdahulu. Tahu nih ada alasan kenapa nih kada mendoakan anaknya. Kawin lagi bisa bepadah bujang. Hati-hatilah binian bepadah bujang musuh kawin. Akhirnya ujar Saleh Al-Mursi, hal kana laka walad, bujur-bujurlah ada kada pian bisi anak sebelumnya. Karena yang bertakun yang ulama, fatanaffasat as-su'ada, lalu akhirnya menarik napas panjang nang mama nih. Ibaratun ketahuan nih. Tsumma qalat, lalu bepandir, na'am injih ulun bisi anak. Kana li walad, ulun bisi anak, waqad mata wa huwa syab, tapi meninggal sudah, dan meninggal ketika masih anum belasan tahun, tapi balik. Faqasastu alaiha al-qissah, lalu ujar Saleh Mursi, aku kisahkan kepada nang mama bahwasanya aku tamimpi nang anak. Dikisahkan kisah tadi, nang seberataan tetangganya satu pemakaman dapat kiriman baju putih bersih, gembira, himung. Anak pian sorangan nang sedih, baju rigat, lusuh, maghmum, maristanya. Bahkan menyebut mamaku tuh sudah dilalaikan dunia, sibuk lawan nang lakinya, hanya kada ingat lagi ini. Fabakat hatta tahaddarat dumu'a ala khaddaiha, lalu menangis mama mendengar, sampai-sampai banyu matanya tuh berkucuran di kedua pipinya, jingkar menangis. Tumakalat, lalu nang mama berucap, dzalika min kabidi, itu bujur anak ulun, lahir dari parut ulun, min kabidi wal hasya, inya suah dalam parut ulun, bahigaan lawan limpa lawan usus ulun, artinya suah ulun kandung. Kaifa waqad kanat batni lahu wi'a, bagaimana tidak anak ulun tuh pernah parut ulunnya jadi tempat inya dahulu sebelum lahir. Wa thadi lahu saqa, payudara ulun pernah menjadi tempat inya minum. Wa hijri lahu hawa, dan pangkuan ulun tempat inya guring ketika masih bayi. Artinya lalu mengenang nang mama ni kenangan ketika anak masih halus. Tsumma dafa'at li alfa dirhamin, lalu jar Syekh Saleh Al-Mursi, lalu nang mama ni maunjuki ulun 1000 dirham. Nah 1000 dirham zaman bahari itu ganang, jutaan, puluhan juta gitu. Sugih kan, tadi dapat laki sugih. Lalu setelah menunjuk 1000 dirham, waqalat li,
tasaddaq biha ala habibi wa qurrati aini. Tolong wahai Syekh Soleh, 1000 dirham ini pian bawa, pian sedekahkan, pian bagi ke fakir-fakir miskin. Niatnya pahalanya desan anak ulun yang meninggal tadi. Wallahi la ansahu ba'daha bisadaqah wa du'a baqiyat umri. Demi Allah jarna mama, dari sekarang ini kada bakal aku melupakan lagi anakku tadi, kada bakal aku melupakan untuk bersedekah dan mendoakannya sampai aku meninggal. Artinya aku akan bersedekah selalu gesan anakku tadi dan akan mendoakannya terus. Baqiyat umri salawas aku masih hidup. Ujar nang mama. Qala Saleh, fantalaqtu wa tasaddaqtu bil alfi dirham anhu. Kemudian aku pun bulik dari rumah nang mama, 1000 dirham tadi aku sedekahkan, bagikan pada orang-orang nang fakir miskin. Tsumma lamma kana yaumu jum'atin ukhra. Kemudian setelah berjalan seminggu, artinya Jumat yang berikutnya pulang, aqbatu uridu salata fajri fil masjidil jami. Aku pun tulak lagi ke masjid jami anak sembahyang. Famaratu bil maqbarah. Kemudian aku lewat di kuburan yang tadi itu. Fasallaitu rak'atain fi makanil awal. Kemudian aku sembahyang 2 rakaat di tempat nang seminggu sebelumnya, di situ aku sembahyang 2 rakaat. Tsumma nimtu, kemudian aku teguring pulang, faraitu ahlal kubur kal halatil ula. Lalu aku lihat seberataan penghuni kubur tadi, aku lihat sebagaimana mimpi yang pertama. Baju putih bersih berataan dapat kiriman pahala. Wa raaitul fata alaihi thiyabu bidin naqiyatin. Dan aku lihat pemuda nang seminggu nang lewat rigat sorangan, Jumat kali ini berbaju putih bersih, naqiyah, cemerlang, bersih bajunya. Wa huwa farihun masrur, dan pemuda tadi dalam keadaan gembira, himung. Fadana minni, lalu pemuda itu mendekatiku, tumaqala li, dan berucap, ya Salihu jazakallahu anni khaira. Wahai Syekh Saleh, mudah-mudahan pian dibalas Allah Ta'ala dengan sebaik balasan. Waqad wasalatil hadiyatu ilayya. Sungguh kiriman pahala dari mama ulun dengan wasilah pian itu sampai kepada ulun. Akhirnya pemuda nang tadi saurangan terus di pemakaman kada dapat kiriman pahala, barakat Saleh Al-Mursi dapat kiriman pahala oleh nang mama. Apa hikmah di balik hikayat ini? Pelajarannya gesan kita, pelajarannya kita nang hidup-hidup jangan sampai melupakan sanak famili atau kerabat kita yang sudah meninggal. Kita nang hidup berisi keluarga, mama, abah, kai, nini, siapapun yang sudah meninggal dari keluarga kita. Terutama mereka-mereka itu nang ketika meninggal, contohnya bujangan. Iya nih, bisi paman misal. Paman pian meninggal bujang, artinya ketika meninggal kada bisi bini, kada bisi anak. Itu biasanya banyak terlupakan, Dok. Kita nih bisi ding sanak dulu pada kita meninggal. Terkadang tuh terlupakan karena inya meninggal bujang, kada bisi bini, kada bisi anak, kada danang mendoakan. Kita nang sebagai dang sanak ya kada ingat lalu. Sibuk gawe kita aja. Nang kita doakan kadang mama, abah, karena itu patut sudah. Jangan dilupakan. Dan kada mesti kerabat keluarga, kawan akrab kita nang ada jasa kepada kita ketika ia hidup, baik misalnya lawan kita, jangan lupakan. Sekali-kali pian bersedekah, niatkan hadiahnya gesan mereka yang meninggal ini, dan itu sampai gembira mereka yang dikubur itu, himung. Dan ini nang sudah kita pelajari dalam kitab Sabilul Iddikar, yang mana kita baca semalam. Dalam satu riwayat ujar Nabi, laulal ahya lahalakatil amwat. Kalau bukan karena orang yang hidup-hidup,
orang yang meninggal itu bisa binasa. Ada di kitab Sabilul Iddika riwayat itu. Kalau bukan karena orang yang masih hidup yang mendoakan orang yang sudah meninggal dikubur tuh bisa lenyap, bisa binasa dengan siksa. Tapi karena kerabatnya yang hidup mendoakan terus, mengirimi pahala bacaan terus, tahlil, doa, kada mesti meninggal hari menuju hari, kada mesti. Nyatakan itulah, kada mesti meninggal hari menuju hari, menyalawi, kada mesti. Tiap hari pian bacakan sampai. Kada harus menghadang, kada harus bermakanan. Nyatakan dia tuh. Jangan pian berpikir harus bermakanan aja untuk mahauli orang. Ya, tapi orang ada mau datang, bang, nggak ada makanan pulang. Itu pulang mas, ada juga nang datang mau unting makanannya. Bah sudah parak-parak akhir, nyar bermunculnya. Pak iyanya aku pulang pas berbagi makan kecap, mana kecap? Ya. Nah, mau nang gini nih. Orang nang intinya doanya Yasin nang dibaca, doa tahlilnya, doa haulnya, itu nang poinnya. Dan itu kada mesti jerulun baacaraan, pian sorangan ketika tuntung sembahyang, pian bisi keluarga, abah, mama, kai, nini meninggal, sorangan baca Yasin, baca doa tahlilnya, sambat nyaran sidin hadiahkan, sampai itu. Kadang mesti acaraan berkerumun, menghadang ada tuan guru datang dari rumah pian seorangan tuh sampai. Mengatakan itu. Dan orang-orang yang di barzakh, orang-orang yang dikubur itu, mereka tuh kada peduli lagi dengan keadaan duniawi kita. Maksud ulun gimana? Mohon maaf benar, banyak postingan-postingan kadang di internet nang berselfie di kuburan. Berselfie no, berlima, bertiga kerabat dari nang dikubur. Lalu ada kata-kata, seandainya pian masih hidup, pian akan bangga dengan kesuksesan kami. Wow. Model nang dikubur tuh melihat pian pangkat betinggi, gaji begana, masya Allah, kada peduli. Mengatakan mandiran dulu, kada peduli. Yang sidin peduli akan kayak apa amal ibadah pian, kayak apa ketaatan pian, karena sidin sudah tahu apa nang iya nang harus digawi ketika di dunia. Marasai tahu dari barzakh kayak ini sekalinya. Yang bermanfaat tuh amal ibadah, bukan nang berbangga harta. Kalau pang ada nang ziarah kubur, lalu berselfie, malah video, seandainya pian hidup melihat ulun sesukses ini, bangga pian. Ulun kada lagi tinggal di rumah kita nang pinggir sungai, nang parak runtuh tuh kada. Berumah surang, wah ini bahaya. Kalau pang nang dikubur nang abah, masya Allah, anak keluar pulang ke kubur. Merasai rumahnya, kada. Nyatakan kada peduli mereka nang dikubur masalah gaji pian beganal, rumah pian bertingkat, bini pian 3, kada peduli. Kiriman pahala pian yang dihadang, doa pian, sedekah nang pian sedekahkan, niat negasan sidin itu nang dihadang. Nah itu, jangan malah lain bahasa selfie di kubur ya nah. Lalu tulisannya kata-kata, seandainya pian masih hidup, maka kita bisa makan ketupat berjamaah. Wow. Baca Yasin nggak ada, Fatihah nggak ada juga. Berselfie wara di kubur, parai. Bujur-bujur kirimnya pahala khusyuk. Dan pian-pian yang biasa hadir, haulan, menyalawi, menuju hari, menyaratus dan yang lain. Kama tadinu tudan. Sebagaimana pian berbuat, orang lain akan berbuat demikian sama kepada pian. Maksud ulun, ketika pian hadir di acara manigah hari, menuju hari, menyalawi, khusyuk pian mendoakan orang yang meninggal. Bujur-bujur menuntung baca Yasinnya, kada bercabut-cabut. Pahamlah bercabut-cabut. Kadang 5 ayat pertama baca Yasin wal Qur'anil Hakim inna ala siratil mustaqim. Itu bercabut-cabut caranya. Karena ketika pian meninggal, orang bercabut-cabut juga bacaan kesan pian.
Kama tadinu tudan, khusyuk bujur-bujur. Kayak itu juga karena orang memperlakukan pian. Makanya jangan mau penting makannya warak. Apalagi sebelum tulak batakon apa iwaknya aja. Oh, mana ini? La ilaha illallah. Nah ini. Mudah-mudahan yang kita baca bermanfaat. Ini sekedar iftitah, pembukaan kembali kegiatan majelis. Sebelum kita tutup, kita membaca tahlil dan doa untuk salah seorang jamaah majelis kita yang kurang lebih seminggu yang lewat meninggal dunia, almarhumah Hajah Wahidah binti Mansur. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, afdalu ma qultuhu ana wan nabiyyuna min qabli, la ilaha illallah, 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 la